Amiguitos, estamos trabajando con el sonido de la lluvia. Armamos un instrumento, la escobilla, ¿recuerdan? Con una hojita de papel. Puede ser una hoja de papel de dibujar, una hoja de revista, una hoja de diario o una placa radiográfica. Pero no todos los instrumentos que hacen un sonido similar a la lluvia se construyen con materiales descartables o de uso cotidiano. También hay algunos que ya existen, como este que te voy a mostrar. Mira, se llama palo de lluvia. Y el palo de lluvia adentro tiene unas semillitas que cuando lo giras, caen y producen un sonido muy similar al agua que corre o que cae del cielo. Como una tormenta, como una lluvia. Pero, escúchame, si vos tenés en tu casa un palo de lluvia, hoy lo podés utilizar. También vas a utilizar la bolsita de nylon entre las manos, frotándola. Vas a usar el que creamos, la escobilla. Pero en una tormenta no todos los sonidos son producidos por las gotitas de lluvia. Hay un sonido muy fuerte. A ver si podés descubrir cuál es ese sonido fuerte. Escucha. Uy, ¿qué pareció ese sonido? ¿La lluvia o un trueno? Claro, el trueno. ¿Y sabés cómo lo hice? Sacudiendo una placa radiográfica. Si tenés una, la podemos usar. Dale. Entonces, armemos una gran tormenta. Esta tormenta va a comenzar con un trueno y después del trueno cae toda la lluvia junta. Dale un instrumento a tu mamá, uno a tu papá, uno a tus hermanos, a los abuelos, a todas las personas con las que vos vivas y armemos una tormenta juntos. ¿Preparados? Ahí va, ahí va. Estaban los amigos de la sala de dos en su casa con su familia. Pero de repente, un trueno. Comenzó una tormenta. Y así la lluvia empezó a caer en la casa de mis amigos. Y cada vez llovía más y más y más. Pero juntos se pusieron a cantar. Ya lloviendo está, ya lloviendo está, rin, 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 ya lloviendo está. ¡Wow! Hicimos una tormenta. Contame cómo te salió, quiénes participaron, dale. Te mando un beso enorme y espero que sigas disfrutando. ¡Hasta la próxima!